Are you talking to me? No, I'm talking to you. Oh, I'm ʻApisikoa from Haʻalalo. Oh, but what are you doing here? I just come to pupuʻa puhi. Oh, the pupuʻa puhi. Yeah. Oh. The flowing water. Oh, whistle pupuʻa puhi, eh? Of course, a whistle. A whistle. Oh, yeah, yeah. This is a mapu of Vaiea. Yeah, this is the whistle of Vaiea. Vaiea whistle in the pupuʻa puhi whistle. This is the mapu of Vaiea. All right, all right. This one here, yeah. I hear this is a what? A home, Zimbabwe. Oh, yeah, yeah, yeah. This. Can you teach me how to Zimbabwe? Yeah, I can show you. Yeah. Yeah. Pupuʻa puhi, refer in the air. Refer in the sea. Refer back from the stage. That's all? Whistle, I see a whistle. Yeah. But thank you. Yeah, you're welcome. Thank you for teaching me the whistle. Okay. Okay. Don't forget, yeah? I forget you. Yeah. Bye. These arms are these arms of mine. Saina! Saina! Ko hai? Uē. Ko fē koe? Ko au eni mui pē, ʻai pē ha kata hine fakahela pē. Ē, Saina, te ke lava mai ʻeku fakatau. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai? Foʻi mā ʻe fitu. Mo e hā? Suka kilo ʻe fitu. Mo e hā? Pata kilo ʻe fitu. Fitu pē taʻahine? ʻIo, fitu kātoa. Mo e hā? ʻOku ʻi ai hamou mota? Hē? Saina! Saina! Saina, ʻoku ke ʻilo ʻeku pako kuo ʻasi. Saina, haʻu ke u maʻu fakatau. Saina, uaki mai ko au ka ona uaki hau ē. Lose! Hey, hau ē, good morning. ʻOku ʻikai ko e good morning, ē? Taha mai mo tiki e meʻa. Taha mai. Ka ko e hā? Ke ʻilo ko au ʻoku ou maʻu meʻa ʻoku ke ʻalu ʻo fai. ʻA hā e meʻa ʻoku ʻalu ʻo fai ke mai tupunga hoʻo mā fefine. Ko e hā hoʻo meʻa naʻe ʻalu ʻo tala ʻi mui kolo? ʻA hā e meʻa ʻoku ʻalu ʻo tala ʻi mui kolo? ʻAlu koe ʻo taʻaki holo au ʻoku muimui e foha ʻofisa kolo. Ei, he ko e hā loi hoʻo muimui e foha? ʻOua te ke toe. He ko e hā loi hoʻo muimui he ʻofisa kolo, e foha ʻofisa kolo. Hau. Ko ʻema ʻulungaanga ko eni ʻoku fakahoko. ʻOku Saina ia, ko e fehuʻi. Ko ʻemau feinga ko ena kimautolu ke ʻi ai homau leʻo ʻi he community. Pe ko homau totonu ʻi he kolo. ʻOku totonu nai ʻa e faʻahinga ʻulungaanga ko eni, pe ʻikai? Ka mou meʻa mai ki ai. Taku hā? Ē? ʻOku ke ʻilo ka ka fohi koe? Ē, ke te ke mafohi, ke ke fohi au ka manioke au ke fohi. Ē? Ai. Tai hā? Ei, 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 tama ku ulu, kana ku ini fakatama ku kata, ʻilu e moe. Ko ia, ko ia, ko ia. Ko ia. ʻOku mou ʻilo ko e hā hoʻomou ʻulungaanga ʻoku fai? Ē? Ko e ʻulungaanga ʻoku mou fai ʻoku. ʻOku ʻiloʻi nai ʻe toʻutupu e uesia ko ia ʻoku fakahoko ʻenau tōʻonga moʻui. Uesia e maʻumaʻuluta ko ia kolo. ʻIkai ko e kakai fefine pē ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko eni. Kau mo e kakai tangata ai. Hangē ko e konā, kapekape, kaihaʻa ʻa e faʻahinga ʻe niʻihi. Nau ʻiloʻi nai ʻoku ʻi ai ʻenau fatongia mahuʻinga ʻi he kolo mo e community ko ia ʻoku nau ʻi ai pe ʻikai? ʻOku mou ʻilo ko e hā hoʻomou tōʻonga ʻoku fai? ʻOku ʻikai ke sai. ʻUluaki, ʻoku mou fakamoveuveu he kolo. He ko ē, ʻe Lose. Kae pehē foki kia koe ʻe Fehi. Fakamolemole. Ko e fakamolemole, ko e foʻi ʻulungaanga motuʻa ʻoku tau anga ki ai. Ke tau fai ha kovi pea tau vave ke tau kole fakamolemole. Ko e meʻa ʻoku toe mahuʻinga ange. Liliu! Liliu ho tōʻonga moʻui. He kapau ʻoku ke fiemaʻu ha Lose foʻou, liliu. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha Fehi foʻou, liliu. Toʻo hoʻomo fakatau. Toʻo fakatau ka tau lue ki mui kolo ʻoku ʻi ai pē kiʻi supo ai. Burning for wanting you. So how could I dance with Hello, darling. Hey, friend, ʻoku ke fēfē hake ʻEnitā? Oh, ko eni ʻoku ou sai pē. Ko eni ʻoku ou fakatoʻo pē ho online pea ko ʻeku hū atu ʻo vakai pe ʻoku ke ʻosi fēfē hake. Ko ia, hangē pē ko eni kuo ʻohovale au ho chat mai, long time no see, friend. ʻEnitā. ʻEi, pea hā koā he mau lele mai mei kolo sio atu ko ena mo fehi mo tau fenunusi he tomuʻa ʻe Siaina, ʻEnitā. Ko ia ko e mau foki tau fenunusi ko eni haʻu tukuakiʻi, ʻa hono hanga tukuakiʻi ko e meʻa tangata. ʻOku ke ngāue ʻo waste my time ʻi he maumau taimi ko ia. ʻEnitā. Ko ia, ʻoku ke ʻilo, ko e kiʻi kalasi ko ia ʻoku nau fakakaukau, ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine taha kolosa. Meʻa, ko e kalasi fakatupu kovi ena hotau feituʻu. Ko ia ko, ʻEnitā. Ko ia ko e fanga fuʻu ngutu mofele, fiemaʻu ke taʻofi houmani, ʻa e fanga fuʻu ngutu fāʻele ko ia. ʻEnitā. Ko ia. He ko e ʻasi ko e haʻu mei he poloka ʻUtulaki Vaka, haʻu mei he poloka ko e Haʻukinima, ko e fakatupu mofele, fakatupu kovi ʻi houmani. Ko ia. ʻEnitā. Ko ia ka tautautefito ki he poloka tangikē mo e poloka matapā. ʻEnitā. Ko ia, ko e kalasi fakatuʻutāmaki. ʻAi, pea ko e tā toho atu he hala mo e fakalanga-lea. ʻEnitā. ʻOku ou feinga ke hanga tā mai ʻo lī pupuʻa puhi ni he, ke puhi ia ke mole fanga fuʻu ngutu lau ko ia. ʻEnitā. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e ngāue hala ʻa e tekinolosia. Fakahoko ai ʻa e fetukulau ʻo ne fakatupunga e palopalema. Ko e meʻa eni ʻoku ne fakatupu e moveuveu ʻi hotau sōsaieti. Ko e fehuʻi, ʻe lava nai, ko e hā nai ha meʻa ʻe lava ai ke liliu e tōʻonga moʻui ko eni? Ko ia, pea ko e ʻiloʻi, ʻoua te ke tā fakaʻaho pē ko e kalasi nai masi ko e ʻikai pē te ʻai holo ha foʻi tō ko ena ʻoku nau fai. ʻEnitā. Ko ia ʻoku ou feinga pē au ke fai mo taʻofi. ʻEi, te toki chat atu he ko e motuʻa eni ʻoku lea mai mei mui. ʻEnitā. Ko au. ʻIo, ko ʻeku tuʻu ki ʻolunga. Ko au. Ke hela kakai he kolo, ʻomai totongi e meʻa ko eni, ke ʻomai ʻenau fānau ako ʻo ngāueʻaki. Tuʻu hake koe mo hoʻo tuhu lālanga, mo hoʻo tuhu tohi ngatu ʻo haʻu ʻo lomi he meʻa ko ē. ʻA e meʻa naʻe ʻikai ke ke anga ai. Hē? Tokosi pē ʻeku lea ko ē he uike kuo ʻosi. Ko e weekend eni ʻoku ke kei fai pē meʻa tatau. Hū ki tuʻa naʻa lahi ʻeku lea pea te ke fafasea. Hū ki tuʻa. Foki mai hake. Taha atu. Ko e foʻi ʻulungaanga motuʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ia. ʻE te vave ke te fai ha kovi. Pea te kole fakamolemole. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kapoʻi ai he kulupu Filitonu ka pehē ke kautaha moʻui lelei fāmili Tonga. ʻA liliu. Fiemaʻu ke tau liliu, he ko e lau ia ʻa e tohi ke liliu. Hū he matapā liliu pē mo au naʻa te u tā ia ko e sea. Well, it seems that before too long, I'd fall in love with you. Fakaʻamu pē ke tau kamata ka te tau toe kiʻi talitali pē ʻa e miniti ʻe taha. ʻIo, ka te ke pē, ʻosi fakahā ki he pataloni. ʻOsi hanga au ʻo fakahā ki he angi ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku tōmui pē he ko e tangata mo ʻoku ilifia ko hono hoa mau. ʻIkai, ʻe Sea, ko e ʻuhinga tupu ʻosi hanga fakahā ki he pataloni e fakataha ko eni ʻa e toʻutupu ko ena houmani fakapoloka. ʻOku ke ʻosi fakahā ki ai? ʻOsi fakahā ʻe au he ko e meʻa eni ʻoku tau anga maheni ki ai fakataha he uike ua e māhina kotoa. Ka ko e hā e tali naʻe ʻomai he pataloni? Naʻe ʻomai pataloni ke tau fakataha. Ka fiefia ʻe lava mai? ʻOi, tā ko ena. ʻIkai ko e angi ē, ʻoku kehe e angi mei he pataloni. ʻOku mo fanongo ki heʻeku fakalea pe ʻikai? Pataloni faʻiuma taha, angi faʻiuma taha. Ke fakataha pē. Sai ka ʻoku ou fakamālō foki ko e ʻuhinga ko e, ē? Ko e ʻaho ni foki ʻoku tau ʻosi anga maheni pē he uike ua e māhina kotoa pē ʻoku fakataha ia e toʻutupu ko ia ko e houmani. Houmani. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻikai ke toe fakalōloa te u hanga ʻo ʻoange ʻa e foʻi maika kia Ki he angi. Ki he angi. Ko ia. Ke ne ʻomai fakamatala fekauʻaki mo e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻi hotau kolo. Mālō angi. ʻIo, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito mo e faingamālie ko eni. Ko e ngaahi ngāue ko ena ʻoku ou sio ko ē ki ai, ʻa e poloka ʻuluaki, poloka ua, poloka tolu, ē? Ko e poloka fika ʻuluaki naʻa ku sio ko hono fatongia naʻe fai, ko ʻenau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ʻū ʻapi kotokotoa. ʻE angi, fakamolemole, te ke lava kiʻi talanoa mālie kae lava ke hanga hiki e fakamatala ko ena ki heʻetau ʻasenita. ʻOku ou fiu tānaki e ngaahi kupuʻi lea ʻoku ke ʻomai. Pea ko e poloka fika ua naʻa ku fakaʻosi ko ʻenau ngāue naʻe fai, ko ʻenau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻū malaʻe houʻeiki mo e malaʻe kakai, ē? Pea kuo ʻosi maʻa kotokotoa hiko mo e veve, pea ko e meʻa kotokotoa ʻosi mahuʻinga pē kiate au. ʻE angi. Kapau ko e ʻatunga naʻa ta neʻineʻi ke fakamaau lau ʻa Tangikē mo e ʻotu ko ē, ko koe pē motuʻa tangata ke hū he malaʻe finemātuʻa. Ko e poloka fika tolu ko ʻenau fatongia foki naʻe fai ko ʻenau hanga fakamāpō pe ʻū veʻehala kotokotoa Samoa ʻi pea kuo ʻosi ʻai mo e vaʻateka he veʻehala ʻo ʻave kelekele ʻo lulu ki ai mo e polosomu. Pea kuo ʻosi lalahi e taimi ni e polosomu ʻo lalahi pehē. Mahino atu, mālō. Sai, fakamālō foki eni ki he angi ke ʻuhinga ko e foʻi fakamatala taʻemahino ʻoku tau Ko ia, ki ai he taimi. Ko ia, ʻoku ʻikai pē ke toe loi, ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he angi, te u ʻoange heni kia Sāmiu pe ʻoku ʻi ai ha toe meʻa ʻoku tokanga ki ai. Ko ia. Mou vakai mai, ko e ngāue ko eni ʻa e toʻutupu ʻa Houma. Ko hono moʻoni ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa ʻenau tokoni ki he community, ki hono tauhi mo hono fakamaʻa honau kolo. Ka ko e fehuʻi, kae fēfē ʻa e tuʻunga moʻui lelei ko ē ʻa e toʻutupu ʻa Houma? Fakamālō foki heni kia Sāmiu ko e ʻuhinga ko e fokotuʻu ko eni ʻoku ne ʻomai. ʻIo, mālō, mālō. ʻUhinga, ko e fokotuʻu ko ē ʻa Sāmiu. Ko ia. ʻOku ne fiemaʻu ʻe ia pe anga fēfē ha kau ʻa e leʻo ʻa e toʻutupu ki he fono fakakolo ʻa Houma ni. Masi, ko e foʻi poini naʻa ku fiemaʻu ke ʻoku ʻikai fakakaukau lelei. ʻOku fiemaʻu ke ʻi ai ha leʻo ʻo e toʻutupu ki he community. Ko ia, ko e foʻi poini naʻe fokotuʻu mai Sāmiu. ʻOku fiemaʻu ia. Ko ia. Kau sai, ka ko e meʻa ia ko ē ke toki fakahoko ki he pataloni, pataloni leva ki he ʻōfisa kolo, pe ko e hā hana lau pe lava ki he hā ha fono ka hoko mai, pe lava ke tau hū atu ai. Fēfē ia? ʻOku ou fakamālō foki heni ko e ʻuhinga ke lava lelei ʻetau fakataha he ʻaho ni. Ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō heni kia Sāmiu. ʻIo. Ko e ʻuhinga ko e fakataha ʻoku tau fai he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui pē ʻoku hanga hiki. ʻIo, ka ko e kiʻi ʻasenita ko eni ko e fakataha fakamuimui, kātaki ʻoku ʻikai ke lava naʻe maumau e komipiuta, toki tufutufu pē ʻeku kahaʻu, ē. Okay, ka tau toki hanga ʻo catch up e meʻa ko ia. ʻO, ʻio. Ē? Ka sai. Mau sai ki te ha meʻa, ē? ʻAi, Laumālie, Sea. Alo. Ko eni kuo maau e fakataha. Kimuʻa pea kamata ʻetau fakataha, kāinga, ʻoku ou fiefia lahi foki ʻoku tau kaungā kau fakataha mo e taki toʻutupu ʻi he efiafi ni. Pea ko e faingamālie leva ko eni ʻe tukuange ki he taki toʻutupu ke fakahā mai ʻene meʻa ʻoku tokanga ki ai. Fakafiefia. Kole ke u hūfanga he fakatapu ki he Sea, kae pehē foki ki he Haʻu fakahā ki tuʻa ʻolunga. Tau ki lalo. Haʻu ke tangutu. Valevale ko koe ke tuʻo lea he fakaʻaonga kakai tokolahi. Ko e ʻulungaanga eni ʻoku ui ko e tukutukulalo, pe ko e siosiolalo ʻa e leʻo ʻo e toʻutupu ki ha fakatahaʻanga ʻa e community, pe ko e fono ʻo e fonua. Hangē ko ia naʻe toki ʻosi hono fakahoko. ʻE Sea, mālō ʻoku mou mātā pē ki he ngāue ʻa e toʻutupu ʻoku fai ʻi hotau kolo, ʻi hono tauhi ke maʻa ʻa hotau kolo. Pea ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa, ko e ngaahi lipooti kuo mālō pē kuo ʻosi he feituʻu na ke ke meʻa ki ai. Mālō ʻaupito Sea. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Sea, ʻoku ou ʻilo pē mahalo, ʻoku ou ʻilo fakapapau ko ʻetau fono ko eni mo ʻetau fakataha ko eni, ko ʻetau talatalanoa, ko e ngaahi lelei hotau kolo, kae pehē foki hotau toʻutupu. Pea ko ia Sea, ʻoku ou meʻa fakapango ia kiate au hoʻo tali ʻa e toʻutupu ke hū mai ki he fakataha ko eni, mo ʻenau feinga ke ʻi ai hanau leʻo. Hili ko ia, Muikolo, Matapā, fai fuʻu kē lahi ʻoku ʻosi ai. Ko e, ʻoku ʻi ai e fefine eni. Naua ē. Sa? Ke ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻoku fēfē ʻena fakakaukau. Uike atu, malaʻe fakakolo. Kau inu ai. Fahe ngesina, lea taʻetaau, maumau mo e ngaahi tapu. ʻIkai toe ʻomai ha fānau kehe mei ʻUtulau mo e meʻa ke ʻomai fai maumau ko eni hotau kolo. Fānau pē ʻatautolu, toʻutupu pē ʻatautolu ʻi Houmani. Ka ko ia Sea, ʻoku ou kole atu. Tā neʻineʻi ke moʻoni ʻa e lau ʻa e palēmia. Ke tau foki ki he peisiki. Ke tau foki pē ki he peisiki. Ko ia. Ko ia. Ke tau foki ki he peisiki. Ko e ʻuhinga ke hā? Ke tonu mo taau ʻa e moʻui fakafoʻituitui ʻa e toʻutupu. Pea kapau ʻe tonu, hangē ko e lau, ʻulinga holo e fola e vaka. Pea te nau ʻilo ʻa honau fatongia ki he kolo, fāmili, siasi, pea pehē foki ki he puleʻanga. Pea kapau ʻe hala, ko e palopalema ia he ʻikai pē tuku ia, ʻoku tau kei fekuki pē ʻo aʻu ki he taimi ni. ʻŌ, tā ko e meʻa ʻuhinga ia Sea. ʻOku ʻikai ke kau mai homau leʻo ki he fakatahaʻanga pehē ni. Ko e ʻuhinga he ko e lula fua ia e sōsaieti kiate kimautolu, homau tōʻonga. Pea ʻikai pē ke fakafalala ia ki he toʻutupu kapau ko honau ʻulungaanga ē fakamoveuveu ʻi he kolo. Sea, tā ko e toki mahino eni kia au ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻomai ai homau leʻo ki he fakatahaʻanga pehē. Mālō Sea. Kole atu ki he ongo kaunanga ko eni ke na meʻa mai ki muʻa ni. ʻOku mo fakakaukau koā ki he ʻulungaanga ko ia ʻoku mo fakahoko ʻi he kolo? He uesia e maʻumaʻuluta ko ia ʻe nofo. Ko e meʻa mahuʻinga ke maʻu ke tonu mo taau ʻa e moʻui fakafoʻituitui ʻa e toʻutupu, kae lava fakahoko e ngaahi ngāue lelei ko eni ʻoku fakahoko ʻi hotau kolo. Mo laka ki muʻa ki. Laka ki muʻa ki. Toe tahataha atu. Mo fakahā ange ki he kāinga ʻAhouma ʻa e liliu homo tōʻonga moʻui mo e moʻui fakafoʻituitui ʻa e toʻutupu, ke lava ke meʻa ki ai e kāinga ʻo Houmani. I am 'Cause you raise me up so I can stand on mountains. Raise me up to walk on stormy seas. 'Cause I am strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. 'Cause you raise me up so I can stand on mountains. Raise me up to walk on stormy seas. 'Cause I am strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. 'Cause you raise me up to more than I can.